Ok, zaho aloha ok ça va antsika niany zegny atsika andigna zava makasiky ny entreprenariat ndraiky fikréena créena zay tsika ndraiky koragna créativité zafy i raha zay zegny manky amin'olo maro ny créativité karakory zegny atao mandeha ny créer raha izy ka azonao zegny maro vidona lefa tsy hitana chaîne YouTube tato zegny atsika magnazava makasiky ny méditation zegny donc zegny izy ka faparenao andezagna atsika fa izy atsika let's go ny entreprenariat zegny amin'ny fotoana misy atsika zao ty zegny afaka zegny anao midriky amin'ny entreprenariat être entrepreneur na dia mbola tsisy raha mbola départ zéro zafy izy azotsika olo zegny matetiky amin'ny fiainana andavanandro zegny olo mivola hoe sarotro ny mamoro asa avy eo sarotro mitady asa izy koa fizay zegny zava-misy donc zegny tsy maintsy mandeha mitady solution zegny atsika ino zegny solution malaky ny solution malaky zegny ny entreprenariat fa kanefa zegny sarotro zegny miditra agnatin'ny monde io raha ohatra ka anao zegny tanesa sarotro miditra agnatin'ny monde io raha ohatra ka anao zegny tsy mianatra zay voalohany raha ohatra ka anao zegny tsy mianatra zay zegny voalohany fa raha ohatra ka anao zegny mianatra moramora kokoa zay izy fa izy io zegny tsy vitany mianatra fa mila investissement na lera zegny izy io na temps na argent tsy fe raha mitovy na temps c'est de l'argent mitovy zegny raha donc zegny amin'ny fotoana antsika zao ty zegny zegny na tsotra zegny ny fandraharahana safe afaka atao en ligne karaha zao ty zegny karaha ohatra anao zao ty mizahazaha zao ty zegny afaka atao karaha ty zegny izy amin'ny fotoana antsika zao ty juste mitady anao araka ny vidéona zavantsika taloha igny hoe ino talentanao fantaranao tsara hoe ino talentanao amin'ny zao ty zegny safe izy ka mangala ono zegny anao zao ty aloka i artiste aby io tafandeha hira zegny ara tegna niroso tegna nandroso zegny izy amin'ny hiranazy zegny tsy maintsy nandinika izy hoe ino talentanazy le talenta zegny rehefa hitanao amizay zegny le talentanao mila mi-impacter milliards de personnes zegny anao de i raha zay zegny afaka tsabonao amin'ny zao ty mandinika hoe ino talentanao de ino raha tianao de anao vozay zegny mila miandra ny mahatonga anao entrepreneur malakilaky zegny na départ zéro zegny voalohany volanko matetika amin'ny développement personnel zavantsika ty chaîne YouTube ty ato hoe environnement tontolo iainana zegny le tontolo iainana zegny manomboka sa hoe en Facebook zavanao anao zao ty miala agnatin'ny chaîne YouTube ty zao ty zegny na hoe anao zao ty agnaty chaîne YouTube ty zao ty anao mizaha vidéo fognotregna apetraka zegny vidéo njovy zegny zavanao vidéona artiste sa vidéona entrepreneur zay zegny fognotregna milambelanao zegny raha zegny zay zegny fa isan'ny tontolo iainana zay ohatra hoe boky vakinao sa hoe boky oa conseiln'olo tandregnesanao fiainana andavanandro est-ce que olo miconseiller anao i ve mitovy tanjogna aminao sa tsy mitovy tanjogna aminao zay zegny fa isan'ny tontolo iainana zay oa rehefa magnodidigny olo ababy amizay zegny anao lasa ho mora zegny izy safe hitanao tsara ny fitsaboanandro izy zegny ohatra karaha zao ty zegny afaka zegny anao mamorony contenu en ligne ny karaha zao ty agnatin'ny YouTube safe ny plateforme voalohany ary ny tegna
efficace be zegny YouTube. YouTube. Ity zegny misy tantara kely zegny andeha azavaiko aminao edy zegny. Izy koa anao zegny mba magnaraka, ohatra ataoko zao za tegna mikife mihitsy, tegna tiako be zegny magnaraka vidéony Karamu ndraiky Kamara. Karamu ndraiky Kamara. Agnisan'ny jeune entrepreneur lasa millionnaire, milliardaire nanomboka tamin'ny 2020 ka hatramin'ny 2023. À partir d'an'iny zay, à partir de fikirena contenu en ligne. À partir de fikirena contenu en ligne. Ino mi contenu en ligne ity zay? Le contenu en ligne zay ny famoronanao valeur aparitikanao amin'olo mila izy. Valeur zay. Zay fa izy katsika mangala ono zegny vola valeur. Fa izy io zegny mbola tsy tonga de vola zay fa fagnampianao i ola baby. Ola baby faninao io zegny. Izy ka mangala ono atsika ta vidéo na lefako taloha tagny hoe agnisan'ny maro vy be zegny agnaty chaîne YouTube ty ato zegny hoe ny ambadiky ny atsaram-pagnahy. Ambadiky ny atsaram-pagnahy. Ty zegny misy raha tokony ozintsika ono zay. Raha ohatra ka anao zao ty zegny tsara fagnahy, tsara zay. Fa mbala tsaratsara an'izay koa zegny i atsaram-pagnahinao io anderasainao amin'ny millions, milliards de personnes. À partir d'an'ino zay vidéo. Vidéo. Tsy vitany hoe anao mimoe en poster en Facebook na hoe amin'ny Instagram fa mitsabo vidéo amin'ny raha raiky tianao, hainao, anagnanao talenta, avy eo tiany ola baby koa. Karaha zay zegny atao mitsabo izy amin'ny fotoana zay. Koragna entrepreneuriat tsika eto ndraiky créativité. Donc zegny ifandrarahagna amin'izay zegny mahay mora amin'ny fotoanantsika zao ty zegny. Fa ino zegny ny olagna eo zegny? Matetiky zegny ny olagna finindra amintsika gasy zegny impatience, tsy mahandry. Izy ka magnaraka ro volanko amin'ny histoire ny gôna roe lahy io lasa milliardaire zegny eringango fotoana zao ty noho ny fagnanovana contenu en ligne. Ara za zao koa mba magniry ho tonga agny un jour. Zay zegny tonga za magnazava raha ty aminao niany zegny. Izy ka mangala ologna anao amin'ny raha tsabonjare zegny na anao mizaha zao ty zegny mba possible zegny. Fa ny ologna volaniko impatience. Izare zegny nanomboky ny tsabo raha io tagny agny tamin'ny 2018 nomboky 2020-23 zay ro tegna miakatra zegny. Ça veut dire zegny mitaky fotoana. Mitaky fotoana zegny. Ny problème faharoe koa zegny ny tsy fampian'ny finoana. Zay le hoe croyance limitante. Limité be zegny le finoananao. Raha io andafagny fa possible. Raha tsy misamarsy Madagascar io. Ity zegny misy méthode roe afaka mampisamarsy izy malakilaky kokoa zegny. Ohatra amin'ilay tsy aboeko zegny agnisan'ny fanazona dollara amin'izao ty fa mbala en ligne. Mbala en ligne. Fa tsy endrika agnaty posinazy zegny izy io fa mbala en ligne. Aboakanao izy magnaraka vidéo. Ny solution voalohany zegny ny fagnanaovana affiliate marketing. Ary zay zegny anisan'ilay ampianariko amin'izao zegny tsy vita mampianatra anglais olo fa mampianatra affiliate marketing. Satria raha amin'ny anglais zegny tsy dia traika efa nanoatra zegny izy fa tiako. Fa mbala miezaka zegny mandeha mamboly talenta aminazy zegny. Fa i mikaikiry zegny manana talenta aminazy. Afaka zegny anao mizaha amin'ny lien ambelako ambany io zegny. Affiliate marketing zegny solution voalohany zegny. Satria amin'ny affiliate marketing zegny io rahan'olo avandafy agny fa proposenao amin'ny audience mizahanao zegny.
ohatra ataonao zao ty mizahazaha zao ty zegny misy boky zegny ambany eo, i boky aby io zegny afaka ampiantranao na anao akagny zao ty za aminanty zegny afaka anao mianatra boky aminao agny fo mianatra natao hoe affiliate marketing. Ao misy boky maromaro ambany eo zegny, zay zegny solution voalohany zegny affiliate marketing. Izy koa zegny anao zao ty mangala honogno koa zegny amin'ny vidéo ny camara koa zegny ny force de vente-nazy amin'ny fotoana zao ty zegny ny fagnambidianana ny produits digitaux, fagnambidianana produits digitaux. Matetiky baka izy ka alantsika honogno zegny tamina andra taloha zegny ny produits digitaux zegny natao tamina CD na hoe ya metsy de cassette izy fa CD izy amin'ny fotoana zao ty zegny atsika zao ty fa mondena digitalisation, monde numérique koa, efa agnatin'ny mondena social media zegny izy amin'ny fotoana zao ty. Ary zay zegny mahatonga izy ouvraly malaky kokoa, ary zay zegny mahatonga anao izy ka mba hagnano zegny anao manomboky zao ty alaky kokoa zegny safia nagnino i Mark Zuckerberg volagno finagnamia opportunité atsika amin'ny Facebook. Izy ary amin'ny YouTube zao ty koa zegny nagnamia opportunité atsika koa zegny afaka zegny anao micréer les contenus afantragnonao amin'ny zao ty zegny miparitaka amin'ny tokantragnon'olo tsaraikaraiky zegny amin'ny fizaranao ny traikefanao raha tianao ndraiky ny raha mampiavaka anao amin'ny raha hainao avy eo amin'izegny zegny raha tian'olo mizaha anao zegny de manomboka eo amin'izay zegny anao mivarotro zegny. Izy ka azonao ono zegny volako niny camara mivarotro zegny izy produits digitaux zegny magnampy olo karakory zegny atao mampisy vola malaky amin'ny YouTube karaha zao ty zegny. Ohatra ataoko zegny za manokana zegny za mbala tsy nivanga aminazy io fa atokisako zegny raha azavainy heringana safia un jour zegny za zao ty miakatra zegny volana en ligne ao zegny mivanga zegny za antony volako raha zegny aminao zao ty zegny tsao fo zegny anao mba intéressé za tsy magna publicité eto tsisy vola metriky aminahy nata 500 amin'ny fagnambolako lien mbany io zegny nata 500 tsisy metriky aminazy fa noho ny fitiavako anao fagnampiako anao tsy anao intéressé mba atonga anao malakilaky midépasse za zegny io zegny lien mbany io na ny karamo zegny zo na ny karama io zegny le secret mila fantatra atsika jeune amin'ny fotoana zao ty zegny mila fantatra atsika raha io safia io zegny ialanao avy agnatina pauvreté atonga anao fruit na amina asa zegny na amina émotion hitondra anao amina liberté zegny izy io atokisako izy io fa tsara zegny anao mangala honogno eza zegny tany andanianao lera est-ce que i rapporter valeur amin'olo sa andany lera tsotro zao zegny tsara zegny fangalanao honogno raha zegny safia ny entrepreneur zegny tia mifantoko aminazy zegny mandray le responsabilité bebe kokoa zegny tsara zegny azahoanao honogno raha zegny. Donc zegny izy ka misy raha zegny nazonao tamin'ny raha nazaventsika tetoniany igny zegny mahakasika ny entrepreneuriat ndraiky ny créativité zegny sorako anao naharitra jusque amin'ny farany zao ty taoko fa tsy par accident zegny anao ary agnambela ny fagnotonegnanao amin'ny commentaire ambany eo zegny. Donc zegny izy koa mbala mila valeur bebe kokoa zegny anao izy volaniko aza tigna miabonné avy eo activer notification anao vidéo ntsika eto zegny mbala tsy le tegna parfait safia za amizao ty zegny mbala miezaka mianatra makasiky ny montage vidéo zegny fa amin'ny magnaraka zegny miatsara ihany zegny ny vidéo nde itsabontsika zegny taoko fa ankasitranao ihany zegny ary ilainao ihany zegny fagnazavako raha aby zegny aminao zao ty zegny mbala niavanao terity tany zegny ty raha ohatra ka anao zegny tamafa bebe kokoa amin'ny croyance limitante zay zegny avy eo hitandregny bebe kokoa nanakory nagnanaovanao Wesley Virgin izy zegny le dediny script io i lien jiaby ambelako ambany izy zegny agnisany lien
agnampy anao malakilaky kokoa zegny amin'ny tanjony tianao hitakary zegny ka le sorako anao amin'ny magnaraka tsy misy mbalaniavanao tery tany zegny ty peace.